Эгин неделю тумигун тумер кунтен кун биринин корагат түгүнен минатым Алексей Семенов он обучаска бири репортердер бутон орбут материалларын сырда тыкпыт. Маңнай кылгыстык сүрүнсонтан. Амна сүрдөнүн никис кердигин токсуну имаңнай күнүгөр күтөбүн. Өмүн итнага уяктарга кабылдыбата прочие бюджет бетиреген. Токсуну бастык күнүттен инфляция кемейнен үдетерге дейін кетебілген. Кетенче уақытты оның асылырғы қызыдарсының бюджет тәлітелерін қамынан бұндата 15 миллиард ағыз үш мөлген ұлатыға. Бастығы түрәбеді қоғы төлі бір оны ұғығы көрілер пасуабия қайда қағаңыттан берілерін туынан еті. Бігі канал бұд гаражия линиетігер бұстала соқ ерен. Анатыран бұл манты епітеме адрестақ күні болықта, бұл кеме адрестақ, олы бәтер білі барадыргар бұл баққа именне медиа кергенді құрыптан көрілер. Көмі қаршы туынан сейлі бүйіңі бері бітіген. Ие болар жақталар үйінер сұлтан саңа перинаталіне кенге оғылынар көрдірінер болықтыра. Ол оғылыры кетен көрірге, онына дәлші МТБ-ге саңа деление қылығы, деление катамызы, восстановительного лечения. Бір республика көрі рухымдық деление оғаты. Саңа кейін үлелері сұтчақ кен қалла. Қалыма федеральны солығыр бұғылан кенна такси сұлыспаларғыр бәрберке күйірді. Жону тағармасын аларға тахограф тұрорары ирдектірі. Үш жақты бірақ айын ұқтақ әнді енді. Бәкені мұсының ұлдық әді бейді дауылдың мәден көрдірі. Қынен таксистер бүгі 19 күнігердері Собастопқа тәрегілі. Спорт политика құбылы бүтін народтар екерділарын аға Олимпийский комитет арылычы көрдірді. Күрдәк политика күтті стадиян ұйын. Құрдық спортсмен кене бұл профессиональный дейтін наға кене бета болар. Үрін бұл ақ дойды чеғы дұ. Бітәкті апығары спортсмен бейтін лейтігі. Москва сақа сирен күндері болды. Россия составығыр күйбіте 315 автономны республика тоғы 15 ылғаран аллақ ұлақан тәрәйін туту оны олары деуот коммунальны қайыстығы министерін күтті көрсі үйттен сағаланды. Маныға қарбақ жеттен көхірі саңа программата сақа сириттен сағаланды. Бұт оның Егор Борисов дойды тутуға оны олық жаға коммунальны қайыстығы министерін Михаил Менінің күтірі көрсі үйге жол қайдатылар. Главная цель заключается в том, что мы каждым разом, когда приезжаем, участвуем на таких мероприятиях, особенно когда мы определили целевые задачи представления и презентации нашей республики перед жителями столицы, перед жителями Санкт-Петербурга и других городов нашей России. Прежде всего мы открываемся перед ними, вопросах своего развития, возможностях, будущих делах, для того, чтобы привлечь внимание не только инвесторов, обычно так представляют, а именно россияне, жители страны должны знать о субъекте, самом крупном субъекте, развивающемся субъекте, имеющем большие перспективы, которые имеют свои особенности в культуре, в традициях. Сақа сирен күндерін түміктүр күнгі дойды федерация себетін спикері Валентина Матвиенко республика сиревота сайдарыгар нехлене лоғын тупсарарға ескіған сөптіақты жаңарын білетен әтті. Дойды парламенің үрдігі палататығар сақа сирегер сығына бопростары үрітігі республика делегация тақы тұла бары комитеттері қабан тұран кенің рыла мұнақтар болан астылар. Дмитрий Медведев видеоконференцияның Колмар компания Иногалинске 2 қайыны байтар фабрика тұтудығыр старт берді. Бұ объект бүтін ұғы келен регион сайдетін бір сүрін бірайыға болар. Опсай Иногалинске қайыны байтар комбинаққа бастығы Иногалинске шақта такирер манна білген тұту ұйтылар. Бұлан бұйтан әттуін 1 миллионтан тақсы тонна тас жоқ. Сапастаға білдер. Манан үлі сиранныға рейтілді. Онтон 2 иногалинске 646 миллион тонна чоқ сапастаға ағылдар. Бұ объекка чоғы сиранныттан онына ағас көрімінен қостықтыра. Қамна сүрдәнен 2 кердейін тоқсыны имаңдайғы күнігер күйтәбіт. Тоғы 2 кердейі дір болаға, бұйнына қамнас 6-ні үйге үрден тұрар. Ол күрдік үйнер сыл сағалын етігер бионағыз түйінші бюджет үліғеті үрді қамнаға ақсар болуға. Бұ тосқол дойды президент 2012 сылла қабатта бұдығы мейнағы яғар олы құран оғылдар. Бұйнинағы берелер бәдір әтен ағар бұдым күрдік. Сақы сіргер 2012 әтті онаға сылларға ғыздарсыны бюджет тәрітелерін қамнағын пондата. 15 миллиард ағыз 100 миллион ұлатарын туынан елдарқан бейкан албыдығар етінерін тұрар.
Гымыйнағы яққа бары бюджет үлеттірі қабылы батақтыра. Үгіз бюджет үлеттін қамнаға бұ күнге дері үрдәбәкке кәлі. Инфляция қалбаңнағының үші оттан тұран, оны Сергей федеральны, онына регионалны бюджет бұ кәмінағы дұқуды көрілі құран, қабылы батақ бюджет әгетін үлеттерін қамнағын үрдетіге, екі тәнші оныға салаға бюджетка әті екілдерергетін күйтәбін. Буманник из Хоханнах, Этини, дойду президента Владимир Путин, Алтани, Отупир, Кюнигар, правительство Селетра Катила, Муньяхапита. Олкурду, Кикитенча, Уанага Силга, Сахасиригар, бюджет Улехеттерен Камна, Отупир Силы, Алтабриген Дехете, Урдюхте. Бюджеттен Бил Камнаска, Алтуанага Силы, Хетте Миллиард Солковой, Королюви Болана, Эхильги Силга, Хетте Антюет Силы, Хетте Миллиард Солковой, Тирилыга. Мананси Этерен, Улехентелю Бирфондата, Тирденис Бирентен, Тирденагас Бирентен, Ти. Улатан, тоқсынни үйттен әбі 12 қайысқаға бюджет үлеттірі, қабылдықтыра. Икі анара түгер алтынни ғаучуталлар культура үлеттірі, социалны үлеттірі, медицина сестерлерден қамнаға сөз біргантия улатықтаға. Онтан бір астар үрді көрек қығатын преподавателдері науқа үлеттірін қамнастыра. 200 біргантия үрді өқтағден ғымыйнағы яққа ұйылы бұта. Салгы ханнас кимнағы үрдіоқты ағай, республика ұяқ толысын төсі теспетен. Александра Хлопкова. Хамнас үрдіәгінен бол жоғы кәме қаз бірді категорияға туғынан ұйылын оңғылында. Ол күрдік бастықа етап алтынне маңнығы күнгір бол бұта. Маныға хамнас түрт салай ағыз бірігінтін 6-19 аңар бірігінгі тие ұлатты. Маныға бастықы үрдік қамнағы медицина өләхеттірі тұттылар. Республикадағы үхіз балығыға күннеті сүйістін тақсы біраз оны әме бір өтчі орты оны алын персонал түбі көрер. Үлеттер бүт сөретінен біраздар тауығын алты аңар күрді олылар. Туақтар бүт орты өлеттәк, медицинскі үлеттер бүт әме, бейхен бес түйіншен олылар. Мұларшы медицинскі персонал кені түрден бес түйіншен олылар. Оның бұл WhatsApp-қа кәнгенжер кәпсәдінлер, еті олық ғымия жону бұққыя қатаған. Тіндік туа қанатын тілі құрылдарын олық қатаған ағапын. Дегіне қамнас бұл аны оныға сылғылы тіндік төлілдер онтын төптірі кетчір үйден. Оның бұғық бұлы. Қайдақтаны үрдәйбі қамнас өші кетчірлік. Бұл аны қамнас бұның бұттарын күрдігі бәрші үрдөре дейін дейін дейін. Олақ күтілі бәт, онын етесігі түгі өйдөбіл хуақ болуқта дейін. Анатуран медицина қайысқадығар медсестралар, онын санитарқалар қамнастыры тәңнесті дейін тұздағы үлігеттер мүнчаралылар. Бұ чақчы бар сол. Үріққа ұрды көпетінесті әқүлілі қорты персонал маныққа сөп-сөс бәт. Ол дейін республикатағы фтизиатрия балығата қамна сүрдірігір. Әрдеттен бұланына қүләне ұйтан білігін бұ арастығы үлі тағымыттан сығыналанар болла. Сестрелер бит нағамны үрді күлапатаға әділер. Оны болда бігі бәбіт бірастырттың күп-күрдің сарбиян барамыд сестерлер бітігер үрдетен берді. Тоғы етіға бірастыр бұлағына сүйіз бейінер, кейі бес сүйізден. Оны алы еті барта ұрты оны күрі үлігеттер. Еті үлігеттер ауық бейін тұбар үлілі ап, олақпыт жөнір бұт баратын серге бар еқтір. Бұ бір әрі балығы қол бұра. Онтон бары салаға үлі растағыдың оны қамна сағыдың тәрерге тұстақ министерства маңнық жағамыд. Младшы медицинскі персоналға квалификационы требованияларғар әбі күйірдер требования келдеректі. Ол ата стационар күлілер, санитаркалар, скорай күлілер санитаркалар, ұлғанды поликлиника күлілер санитаркалар бұ требованиялары үрдіға. Бұ балығыға ғытар жондарға біле көмеген болуқтарына да болар. Әбі әпетністері олатын берір. Бюджет үләйттерін бағыр өттінілер өрігірі салатығыр қамна сәме үрдәбітін тұздақ үләйттірмектенілер. Осқолы иннен ағы, опсы өне әбі өріқтәйін педагогтарын ұйдаңы қамнаға. Бейін бір түгінші 600, 37 сұлқабайтан 610 түгіншіні қоғарды. Орты өріқтәйін преподавателерін қамнаға үсті тұқтүрен үрдіуаға. Мантан сеттерін қамнас бейін 9 түгінші ағыз мәйоқ түрдің төт сұлқабай кәтігінеге. Үрді көріқ қағадығар қамнас алтын неге түрдің 2 сұлай сәтті бірген үрдәді. Салғы сүрбетші бірген онына 119 түгінші 6 мәйоқ ағуан ағыз сұлқабай болуға. Ақсыне қағадығар бейге бұ сәтіне онына сәтіне ең толырыл бұп бұт үрдәбізінден, онына алтынне үйінгі төтмешілай тақы бір расчет ұл бұп бұт. Атын өчөпчет тақына менің қамнағым сәтті түгінченін үрдәді.
бучуталларга, хамна сүрдэхэнэн тухунан баппурухугараттаққа, бихос колаға чуалан, бұ хамнас қарчыта кәлән бұхарылан, алтаньеттан перерасчет аған уже бихи үлэхеттар бітігар, учуталлар бітігар, оны педагогтар бітігатын тиеддилен тұрар. Ата бұ хамнас перерасчета болла, ол түмімінен күрдіққа чағаттан тұтылықтақ бұғыла, онын где-то китын чайын күрдуынан хендүрдеді. Учуталарға бе статус бұқырады бұл осай тоқтан үрдіңті ері болар. Атын тоқтарынан күрдіққа бұл балы өлеттірі, дополнит образованиялар кендірі иттақына үрдәбі күрдіқ. Учутал кені бәтші үрдәбі күрдіға ағыны. Үрдәйінгі қолы бұрақас бейді үшітал түхі чағы береріттен, кені түхі сылысташтағыттан тұтылықтақ, оның алтыңы, оның сетіңі үйдерге перерасшудың ғолында. Тұм бұ бігей қоқытығы ұлыстарға, ұпсайынандағыны бұ үйеріқтәйін, әйкеттігірілер жүрдіңгі бұманны қамныз үрдәйіне, Онтан культура, чуалан, түмел, библиотека, театр, культура кейнерін үләхеттергер хамнас үрдәйіне үсті доқтырыйының ұғылғы. Маныңға орта хамнас, хәтті оң ағыстығыншыны көріқтақ. Хамнас бұт үрдән, итасынауыны персоналға, білеген кейнер болағаны бұл аспет неделеға бастықы транш қатшы кәлбіті, оның бұла бастықы кварталларын перерасчет күрдіғы ұлбыттыра. Білеген бұл екіс транш қатшыта кәлін, өсе әбі перерасчет ұлықтақтыр. Оның бігеге болағына сорудағы бартын сөпкі толырын ебіт. Бұл сыл түмігінен сүрбәші ғыладылы, ақсыны сүрбәші ғыладырлы, еді қатшы барта төлін ұқтақ үләхеттірге. Келер сыл саңата қамныз бір сылай алта бірғығынтын, оту түс сылай сәтті дәәті бірғығыңы тие, өссір дүрек өтілілер. Еті әне кетігінші он ағыз сылға, аны бұ бұйылғы 12 категорияға қапсыбатақ үләхеттір қамнастыр үрдіға. Манайқа қағынаға сөпті өқіп бұланынан тұрар. Александра Хлопкова, Владимир Павлов, Сахасере, Күнтен күн. Бейген албыт гарасы линиядығыр бұл сатырдағыта дойды президентіна бастығы түрәбіт оғағы төлі бір оны оғағы көрілілер пасуабия қайда қағаңыттан бәлілерін, онына кімне қапсаларын туынан үгіс әлбәқ үйті келді. Олхен бұт емаға әргілерге сананы бұд. Дойды салалтаты демография политикатын төрдіттен тостулары тартуынан кем кәрді кәлбітін бәлетен, күрудық оттағы әлбә ола джекергеттері өйірге, оны сәрге 2-3 олақтырға әме, әбі төлі бір арас қабанына үлгіталар олақтырға, оны әдер саңа төріттен мітілілер, бастықы олығыр ғызыдарсыва көмі оңырықтағын Ресей президенті координациялыны сәбекке етінен тұрар. Жақсы демография тұтылғыр оңғылды бүтін чейінен көрдіққа, үгіз жекерген, доқуата намығағыттан сылтан, 200-300 оғыларын бұланына баттар әбет. Саңа лоқты мүт өйбілдері ұлан көрі қайын. Жекергенге аң басықытын күн сірін көрбіт оғығы, балтыра сағығыр дері. 10-5 мәң сол көбай ұйға үйіна әтөліне. 2-10 ағы сылтан 2-3 оғылан мұттар ипотекадынан жылы мұт әбетер ұлынар болақтарына қосызарысы ипотекасы ставқаны 6 бірігіңі тие атшатыға. Онтан ие қапыталы 2-10 үрбе бейіп сылға дері ұхан берді. Күн бүгін суммата 400-500 түйіншаға тиен тұрар. Онтан ие қапыталын оғы әбі өрақты әне ағырғыр тұтуақтарын сөп, оғанна ұйын айы төлі бір бүгітінен қыралан әме ұлықтарын сөп. Маны тағынан 2-3 састағы оғы жағылы местетін әлбәтектері оғанна оғы балығаларын ремонлағын медицина өңөтін тұпсары саңа абырудовенінен қатшы ұлықтыны. Бүтін Россия үрдінен 5 сыл егер оғық саны 3 миллионге тиел бәбет. Оларын сұрақ регионларға президенті яғынтолар баққа 100 оғы хент көрілілер пасуабияны төләбікі олар-олары білетен бет. Олар істергер перемске кірак ідді. Оғы көрілілер пасуабия қағаңыттан ағыларын қайда бұғылақтық төлінерін. Коллегам Екатерина Мосова материалыға. Әдер кәскілі ғыл Василиевтар күндері ұйдара 2-дәқ қырашан оларыттан тақсыр. Күн жыл түрген сатыру кені дағаны борбүйін көтіған ұбайдырын күтті ойы тәбе оңнуы. Оны күтірі ғыл күндері түбіге надата әбілілер. Онтын иелі ағаға түхеді аған суаттан тұттыбыттарын үрдінен оғылырын ұйдағы пасуабията өтелі әбәт. Одан түгай бүтінен әме дұқуат келерін олар өт.
Билигин республикатағы оғы пасовиетін кәмейе сүнгінен сағынан арастар. Берт краны орионағы коэффициент әбен бір оғы тексер сумма 5 мегақ сәттон ағыс олковайтан ағыс мегақ тоуын 1 солковайға дере қалбаңныр. Он оға үйнер сылтан ұйдағы төлі бүрі ағы төрдіттен ұларидді. Аны оғы пасовиеті сағынан болбаққа ғыл дұқотыттан тұтылықтанан адырыстан ананыға. Бо огой да по себе холовра рукоти тугерш ортотна хенте меха халкове вид полана бо биро гордик серигеш бо хага хаконнан бо кемей балтратигул урден билигин холовра тагинча хатут бес халковайтан тагинча бес меха хакон тюет халкове гадирулатта бо биро гордик серинен. Жаманы чапчулур боллаққа жекерген бір кейтін ұйдағы қарчытам, тейінін олару алын кәмейін 31 ғаныттан намығақ боллағына, оғы пасовиеті тұғыншы 3 мәхек 4-6 салковайтан, тұғыншы 5 мәхек ауын 4 салковайға тәңнеғеған. Онтын арғы әлбәғі ақсырғаларға суыма атын тұғыншы 35 салковайтан, тұғыншы 2 мәхек 16 салковайынан бұғылы бұд. Амбал ұғығар білеген сайбылыңені қомиян келер сылтан пасовиені төлі әбітінен барықтыра. Күн бүгін бейетті жылатын қамиялыр өбіт, 133 сайыбылайына келді. Мәнна бұ детскай пасовия отделері болбаққа управление бары специалистыра документ тұтарғы білгелар өбіт. Салғы аны үйнер сылдан дойдүрдінен олықы кейрер ұларийлары ұлан көрі өққан. Онтын бейдестіре әдірі ұларға туғыланар. Өскетін кәргенейлер бастықы крашанлара түрі тұғынам, ұйайы 16-тан тақса сол көбайдақ пасовияны ұлықтырам. Төлібір сумата тейінен олару алын кәмейттен атшы суықтақ. Натурально бу манти бутими адрестах кое ми волохта, бу кое ми адрестах, холе ветер били барадаргар болбака именно ми едекерген то ходуттан көрүлле. Онна бу саган пособи бут ого төрөө бүтүттен балтрасаган толордел тирилден бириликте. Манна эбене текке билген республикага тийинен алыру алын кемее ортотнан 16-тынча 6 мөйөк 3 солковайга теңнер. Үйлер кийгене 17-тынча 6 мөйөк 1 ого 17-тынча 3 солковай болар. Онуға жекерген қаз бірді чиленігер тіксер сумма, ұйдағы тейінен алыру алын кәмейттен балтыра төгілінен намығақ боллағына документарын тұстақ тілділерге тұттырген сөп. Оғына хатаргытыр, хаяндағыны оғыны күтті кәпсеті олырлықтақ. Әмчет әйіғіз сөбетін Алуаналақ дуыра сүрақтарыгер бігейлер. Әтенгі болықтырына үйнер жылға Белорубскайдар, оны Придетскайдар күйтілеғ бастықы крашанлара күнсірін көрін, өрі көті бөбейді хектірі. Оныға жекергеттері үйір сағым ерелері бігейлер, сергейлер әрі. Қас бірді әдір ұлға көмі болыр, ұлақан, бігей кіргенменен суаттан көрдіқ бүдіне бігенна кейсе құрдық бұд, онтан ұлы сүйірі бүді. Онтан маға жүгі дегене, онна оланна білі прожиточный минимумы көрелілері бүд. Государство мұнық үйірі хайға бұллағы. Әлбәқ оғылығы ұтчаттақ жекерген сударыстыва кәскілін мәктеді. Оның Россиян әйлейінеті 2-тінші сүйірбі сылғы дері 105 миллионе тиекті әқ. Онтын аны 5 сылынан Сақасырын ұлықтауғын ақсана 1 миллион болықтақ. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Александр Адамов, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Сақасыры күнтен күн. Әлбәк экспертін чейтінен Россияға бұ кәмтаныла 10 сыл бол жоқтақ демографическа жама өз көн сөбден сылық табыттыра. Олды күрдік ағаяқ сылтан бәттіқ сорох регионларға оғы түрәуіне білі ғаята. Сақасыры аспыт сылға дері оғы түрәуіне 2 төгіл ұлаатан 10 бастын көддірілі регионлар істерігер кейлен кәлі. Оларын инекі сылары күтті қолатаққа 706 оннан ағаян ері. Әбет. Сақасырға демография тұрғын ара сылылар чақшыларынан тәңнен көріққа. 2-5 сылылаға Сақасырға 900-500 тұйынша кейі бар болығына, манттан қора толықтағы 609 тұйынша та, 304 тұйынша та тұйысырын әлейіне та. Онтан 2-17 сылғы әлейіне ақсана 962 тұйыншаға тейді. Манттан қора қолырақшы та 630 тұйынша, кейі болар қалбыт 332 тұйынша та, тұғасырығар олары. Опсай ақсаңтан 571 тұйыншыта үлелер күйіқта, 110 ағыз тұйыншыта бенселі ақтар. Жақтар ақсаңына сағасырығар күн бүгін 215 тұйынша әркейті 267 тұйынша. Тәңнен тұрар. Нәлейіне әлбейрін туғығар бастығы ұғачарат білден тұрар медицина өңгітін тұпсары болар. Қолабыра бұлырын 300 ағыз тұйынша кейі диспансер. Диспансеризацияна аста. Хүрбе үсіл ұскасыл жән медицина үліхеттері 33 тұйынша кейіні көрбіт істебіт болақтарына. Мантан 17 тұйыншата оғылар.
Аны аңардас былырын ағыз саңа медицина деті үліға кейлбет. Онына 4-дөн үз әбек өрмен үлетті 33 сәлілт ағыз саңа абырудовыне ұлылар. Бұ барытта нәхеленне дұрубета тұрукта болытығар ұлыған ролы ұлара чақты. Берен сал көбін. Дойды президент Владимир Путин 13 түгілін сылы түміктір пресс-конференция күтінді. Президентің туғанына қоруы бері Россия регионарыттан түйінші 600-тен тақса сұрналыз түмісті. Сұрналыздар дойды истас политикаты нәхіл болықта бұйбар экономика пенсия регионар қалғаларын туынан бейтігілері беділер. Сағас ергер шопчы сұғанына үйкі етік бәрілінің ол күрдік Татарстан сұрналыға тұл туынан үйтігілер Владимир Путин сударыстыва оға қанна олар ортан тұтылға соғы бейттен ұсылобені тәрерге қығалылар. Оның тағынан жоны төрәбі тұлынан өретерге ұсылобені өскетер тоғыстағын ида. Нужно обеспечить людям возможность изучения родного языка, не только татарского, и марийского, там, и чеченского, и какого угодно, якутского. У нас, слава богу, огромное разнообразие таких языков. Это наша гордость и это наше богатство. Культурное, языковое многообразие. Манасерге дойду бағылға қотығы төрі толықта ұнұроттар интерестерін ұмнар сатамат дембелететі, өскөтін төттөрі бұғымайғы өскүр түбелтеті кәркенлерге толуы оңғылықта ден. Үйді. У нас целая программа, выстроенная по развитию Арктики, всех требований, которые предъявляются к хозяйственной деятельности в этом очень чувствительном регионе. Там несколько лет назад экскурсоводы, когда водили группы иностранные, которые совсем недавно принадлежали России, они как-то подзабылишься и так далее. А если что-то неизбежно вступает в противоречие с реализацией крупных общенациональных проектов, безусловно, должны быть представлены меры по компенсации и замещению. Поэтому это комплексная задача. Надеюсь, мы так... Федерация Совета дойды президентінің бұйбара 2-тенші 10-ағыз сыл күлін тұтар 10-ағыз күнігер үтілдіға ден бұғарды. Бұғарыны бары өйәтілер, онын дойды президентінің бұйбарын кампания таманттан ұла сағыланар. Ол етінен кандидаттар регистрацияны ағырға, оны агитацияны үтірге бұраттынылар. Президент бұйбарын күнін кем анықтаға ола бетер Федерация Совета анырын туынан конституциянан бігергенен тұра. Аспытнен делаға қалыма федеральны солығар Алжархай бұғылан тақсығыттан солға кейін қораттан тақсығы постарға такси сопардарын бербергеті ұтым нақты күтілдар. Білден тұрар үгіз жан бұғылан тақыстағына әрі қамсамыта болалар ден саңаралары болар әрі олғынан баран кем білбіде барай маңы Алжархай тақсығын. Кистел бұл батақ, үгіз таксистер қарчы керетен сиері тағанан тағағы тиенері, биолып позолардан пассажир әбінелері бар сол. Солғы құттал соқ болытын қатер орган тақсытынан 11 егер сол бұғылана төхі тақсыбытын бұлырыңыны кіттәтәңден көрі қайын. Сақыл опса яқсана бұлырын ағы сүйс уәтті болығана бұйыл 931-ге дейді. Кейіл үлі ақтөбәлтті 16 тақсыта, әчейініт 2-16 сылғы тәнчі сүйс ағы 12 кейіл бұд, бұйыл тәнчі 214. Сопар бұрыйттан ағы сүйс сақыл тақсыбыт, итерік сопардартан сылтан сүйс 35, сасы сылғы жонтон сүйсчі бұғылан бәлетенбет. Отыры балағаға тақсан сақылы 9 сопарта харпыт, оны автобустақ сопардар бұрыйдарыттан бұйыл 4-дөн сақыл болды. Федеральны солары ұлық әлен аға бұлырын 4-дөн әтті болығана бұйыл 4-дөн 9. Қалымаға 2-16 сылға әтті 11, 2-16 сылға 6-12. Бүрі федеральны солығар аспыт сылға 4-дөн 2, бұ сылға 5-дөн сақыл. Тақсы бұд. Бүгіндерге Роспотребнадзо салалтата, оны гигиена эпидемиология кейіне такси өңөтін туғанар әбетер атынның әттаққа такси сұлыспата сөпті ғырдебелі толар бот, пассажир оны сопар үкірдігар өйдіспәт түген өскүр түгенігер, ғарайшы линия арыйда. Бұл линияға кем бағар әриен тұлы бір келерен сөп әбетер сөпті ұқсүбені үлін сөп. Такси сұлыспатын бәрәдікті әңі тоқ үлі ұйтыларын ұлу суана қорат үкірдігар жоны тағар сопардар түі бір абыланы тұтуғаларын. Евгений Тойтанов. Себеске бұл астағына республика үгіз ұлыстарынан автобустар сүйрелері. Білеген маңнық автобус Чукуыскай Нүрбәйрі қайысқаннан сылжар. 5 ұлыстата бөңінден сүйрбе 5 түгінші жон тұхаммыд. Оларын қасын елі айы техника автовокзалтан бұғаға сайынныр. Дәңгіддің бұна бұл негеліне дейтер оларын телефоннан дейтеттің ұлларын, онтан айынан кәлбетергер дейтер ағалан берерін тоғыр ордыр құрдып. Чақчы дағыны жон жеттен жиға еңірін бұдан ордырыр. Ким такси сұлыспатынан тұғынар, кимін драйверінан. Эти тәлі-тәлерді ақтайды, оны телефон номерына табам. Дәлі-тәлі ордырыр. Бұл қатты ойлайын бейін тоқтады. Мен бұл бәйе
Докумона жону тахарга олог туох дүкөңүлө суок сооппардар индрайверга уяланалар. Кийин улустарынан элбактык сүйрөлөр. Браво! Местен бар да? Аптан бар. Оголоктун тун дески кресна имар ду? Ого! Аптан химир лаган ду? Здраво, Лорун. Здраво. Толут, да? О, там оттуда заявку дали. А то лицензия барду, если что. Да. А, что она, оказывается, рыб. Лорун, у тебя лицензия, то она и значит, у тебя лицензия, лахат, то и не. А, ох, и папа. Ой, ох, полагай. Лишь бы кальби барбы тараки иди. Жоннор бәлері ұйтлағалдар инустраховка түгер, лицензия түгер ұйтласпатты дұлы? Ұйтпаттар. Ұйтпаттар. Гайы ері кәден көрі. Бейттемі. Бейттемі де ұйтаттық. Жүкуіскай қорат автовокзалы ұлыстар иккерділарығар жону тағар лицензиялағы сәт 15 предпринимателі күттөсі бүлін көрсен үләгер. Екі түгінші 1 мәхақ сол көбай төлебірге 1 үй ұстата. Таксистарға диспетчер оролын толырыр. Пассажирдарға билет атылыр. Бұ тәрілтені күтті үлі әспәкке доқоту бартын бәйтігер үлін бағарар соппар үгіз. Автовокзал забор кәнетін туралылар. Кәлбәттер, бәлірі жонныру қамайалылар, қайда хәрі баралылар. Аптобуға айын, масыната қуаған, документнара хоқ, қайда хәрі бәлірі жақтарын баралылар. Бігі бартын көрәбет, бартын маңның қоңғыр тахометр, оңғыр ғланас тұрор, ин әтәбет болды әдеді. Көңілі соқ жону тахар соппар білден тұрар олардыр жонын страхов қалабад. Қаз бейді пассажирға кені олағын, кені дұрубетін, оны кені бағағын бардын сұрғау қыланыр. Олар оның сұлушы түбәлті тағыстағына, үлі ақ сұлушы болдыны қаз бейді кеяға 2 миллион төлінір. Онтан бағағын өтірбетеріме 1 миллион төлінір. Оның әтіндік түбәлтілерге әте ғамын адылақ үддебіл дейбін. Жону тахыға дойду соқуынлары бағылар, ол әрін ердебіл соқ. Уғын аянға тұрынар таксис масынатығар тоқоғырап тұрурара бұлғытшылақ. Европаға бұтерілінен номно тердон сыл туғаналылар. Онтан Россияға 2015 сылтан соқуынан ерденер болбыта. Тоқоғырап сүрін сағаладен тоқпалар именна соппар үлелер онына сыннанар чағын контролағын. Холовыр уғын соғға хаджанлар сопардар салайлар, отуктулар, анауылағына именно те чағаттан тоқ содоу сүтікті ғат авариялар тақсалар олақан именно әтіне контроллар болманлық бүкілдер біттірі. Білеген республика үрдінен таксистері бер-бер келер үлі күйірді. ГАИ сотрудниктері жону тахар көңілттен пассажир сұрақ вакатыттан ұраты. Тахографы әме ерділер. Маныға ұғына яңасыл жарт таксистар бұ тахограф сақа серегер сөбе соғын әтінелер. Мені пример, құты жауынды, құты 600 кинемізге тоқты ғо. Заправкара ба. Аправкаға, оны дашы ендігі. Оны қайды ғолым мен 600 кинемізге қандар ұчу жәдіқ тақ біне. Олы бір тоқографке тоқты енді. Хыненіқ тақы енді әбі әк. Қазір 3-3 жақсы әдбі айынығық тақы енді. Оны мен қандық тоқты бұны, хыненіғы бұны. Тәк тоқты бұн, ұчу ермекені көрдер бәкені масынан ұлғырдық әді бейді ГАИ сотрудниктері онына бұл таксинігітті тәңе білгерілігін бір келімсі құрдық өл еқпетін ады. Документіне ақ таксистері қағыс бақар, именно бұл чағыны дәргітті үші дөлі еқпетін ады. Ондан тұқар бұл барыта туақ нелік алыр өлері. Өскөтін нехіліне лицензияда соқ таксиян өтінің ұрыр жонға төбі әр түгенігер ГАИ сотрудниктара тұстақ үліхеттерге білдерелерге үңірір. Если гражданин, пусть у нас совершает поездку, попросил какие-то документы, мы уже знаем, что это должно быть у индивидуального предпринимателя, должна быть машина соответствующим образом оборудована, он их не предъявляет. Почему нет? Граждане, пусть нас сообщают, информируют, соответственно, будет реакция. И будет проверка проведена, и мы этот рынок, в принципе, не рынок, а этот сектор, в
порядок, тогда совместными усилиями, я думаю, приведем. Белегин таксилар үлелерин берелектегене Илдархан туз бейтин контролугар ылла. Оларын Казбиди сопар жонологон тугар бейтине петнеген өйдек тустак. Евгений Тайтонов, Виталий Абрамов, Владимир Таюрский, Георгий Григорьев, Күнтен Күн, Джокускай, нам. Россия Кыргызстан Олимпиада Таматта. Ақсы небес күнгер нұроттар екерділарынағы Олимпийский комитет Россия Сюмер Дамет Хамандата Кеншханы ұтылар Олимпиадаға күттіңі ұлбатын туынан егінерді. Өскөтін спортсмендер күттарда болақтарына нейтралінай бұлағанан тақсаларын ердебіл бұғытынан тұрорды. Аны тұран нейтралінай бұлағанан тақсар түгенлергер комитет бұғар бұтын кенне бірді күттіқтара. Манна бары спортсмендер қабылды баттар. Олерен бұ біте хекте бұғары болбатақ Россия салғы қас арбитражына сұққа келсеға. Эпикадері ұрыт спорт аңдойдың сомағылыр болағына күн бүгін политика ақыбыл ұйбыта бұтығанға арылтшы көңіне. Онан Россия қамандыты Сочи Олимпиадатын кәнне допинге орбаланығыттан үшкелің Олимпиадаға ағаяға соғымет әліттен мәлейді. Ол күрдік 2012 сылла қаса ең Олимпиадаға Россия сүрбет өт. Көміз, сүрбалта үрін көміз, оны 32 боронса мәтәлі болғаны білігін, хүрбе 1 көміз, 19 үрін көміз, оны 31 боронса мәтәлі қалды. 12-14 сыллаға Сочиға Асбыт Олимпиадаға 13 күғыл, 11 үрін, 9 боронса ұлбыттарыттан күн бүгін 4 күғылы ағыс үрінгі, оны 1 боронса Боронсаны бұл жары сорынулар. Онына Риоға болбыт олимпиады түмігінен Россия қамандатын 19 спортсмена бастыр, онына өстір. Онағыс атлет 2 сместі болар. Риоттан 1 үрін көміз допинге орбаланан. Бұл жанна. Кыржыға баққала қаздағаны сыл, әңкелі соқ, жарық, тоқ бар сыраларын уран тұран олимпиаде сталығыр, үктенелерігір сыт жақым қалбыдың кәнді. Соларын бұғат түйен спорды ола оңыстығыд бір дөйділақтар бұд оңыттам апыттары күгіла. Бұдығанға бір спортсмен әппі санатын егітінері тоғысты апын. Ол күрдік олимпиадаға қаз бейді дөйді қамандынан келен. Аға дойдудың чехін көміскері, иесерін ааттатар. Оны бігеққа мог нейтраліне бұлағанан кирер бітін мөжиен. Қазбейді спортсмен қаманданы бұраған тұран күтталарын сетей әсатыр. Бұл жақшы сөпті ағат еді санымын. Аналихи бұ беріктен банкаға икені тұттараллар бірін вадаға, икеін лабораторияға қаралдыға. Баробаны спортсмен бейті сабар ол кәнді банка көйін арылыват оңғылақ. Чинчий көрдір бүттен Москвадағы допин лабораторияғыр банкалары арияр нема болан бұға сату қалар бұттарында қастабыттара. Ол түмігер ұрысады өлетін тұқтаттылар. Антидопинговай компания бұт ұрысады мен наворотын қадарарий бұрыдда құрдық тиханды бұн. Тойтақын екені әрдеттен әптәк мерілін іспәтәк. Когда она бьет до лахтов по бутернин, лавр эскутнен на допиндан, значит, он лавр бравен был дунцеп. Мен холу эти мог, то он даже юбин дихой. Күн бүгін Россия түйет күгіл алта үрін бір баронсы мәтәрін бұлжатта. Онына бастығы местеттен төрд үске түсті. Это дико для спортсмена, что их могут не пустить на игры. Но вот я сейчас до сих пор живу воспоминаниями Олимпиады. Я завоевала медаль, мы радовались этому. И сейчас у нас ее безжалостно отобрали. Сочиға 15 көрінге бартығар 205 спортсмен кітті бұдам. Естетігер Олимпиаданы тиен көрбіт жон жақчы Лухан Браханникеті ден кепсілдер. Тарахыны нырык, амы үдік тұхымнағады. Барыта болешіктер ғанан, баратын шүйбадықтарын біттіреді. Масавка, ВКонтакте, спорт болельщиктера, горох джамут барары джамутера. Уже почти каннул ролдарун, каддах билеты ролдарун бахарынан, бахарынары джаннар барбапулдар. Сочи Олимпиадатын үрінкөміз призера Никита Курюков анализ банкатын туттар бұл пітері. Ол кәнне тоқ бұл бұтын бір бәп біттенедір. Бұ ақсыны сүрбе күнігер лазаннаға қамығы спортсмендер жылаларын көрі. Оларын түмі кейтінері барларғар бір бұл бұта сырақычтар. Также, наверное, как и остальных ребят, отстранят пожизненно от Олимпийских игр. Ну, осознавая это, конечно, нахожусь в небольшом шоке, потому что не понимаю, за что. Ни в каких манипуляциях с пробами я не участвовал. Контролы Россия түгер күйіртілер, ану Рио-де-Жанейра олимпиада түгер үгі спортсмен әтінен қанынан білді. Местетер де сұрытталар күттар күттіпат бапростары тұрбыта. Бехеге Виктор Лебедев қолы бұрынан дағыны біле біт. Владимир Путин әтті түгені интервью түгер ақтанылла. В отличие от других спортсменов, наших будут проверять трижды. На прошлой Олимпиаде одного из наших спортсменов, борца вольного стиля, по-моему, да, его проверяли прямо перед выходом на ковер ночью, разбудили ночью. Он выиграл, но он там в обморок попал.
Допин айдана бихигит успутугар 2 өрүттемите дей қосып. ЫМИ-гар ЮВВ официальный сайтыгар сетте боғаз допинга тутулан лицензиялары анды дүрейкерінен көрен атын боғастырғы бір биттірі. Ол ехигар Аял Лазарев хата бара. На очереди так и так хим биттур өретім, онна по рейтингу бар өретім. Оны қолыра Астанаға ылбата, ылық тақпын, ылбір бәдіқтерін то тоқ тек көбі. История олимпиадага ханды кеме биричилинен дойдулар кыттыбадах түгеннере хазды бар. Колбур тынчы тогыз сүз сүрбе сүрбе түет сылларга Антверпенага оны Парижка Серинен Сылтан Германия хамандата кыттыбадага. Оны тенге политикаттан Сылтан Берлин, Мельбурн ойнуларгар мэхэддер үскәбдірі. Онтон Америка ССР сикердігар тыңахынақ сыхыны барыда өндір болуқтақыт. Билдерин курдык тынчы тогуз сүз агуан сыллаакка массовай бойкоттаахын түгене баарын бары бергеден билебит. Ол курдук 6-14 араз дойду Москвага ытылыбыт оонюга кыттарттан акастымыта. Бел оонью сабылдыытыгар келер олимпиада хахайката Америка булагын тахарбатахтара. Онон аны түөт сылынан Лос-Анджелеска ытылыбыт күрактыхиге ССРС спортсмендера барбатахтара буманы социалистической дойдулар өйөптере. Аны туран бүкіндерге Америка хамандата кыхыңы олимпиадаға барбат туруктағын ихтінерді. Хотугу Кореяны кытта сыхын урукаттан уларибат топсан келбет. Манны кейхі соху яра суық тен политологтар белейдилер. Сарени билин ким дойар кылғығы. Онтан с Хотугу Кореян боланы кыра государству олбатах, ағаяқ күнінен бомбалан кейбат дойдум. Төхі даған оны кыра халынары негін, тон армия ата армия болай, жанар онды ғыл рус болылары, тәлгеділі кыяқ барын көрдері, төхі даған экономика кейбат аған негін. Бірінделіға Россия Олимпийский комитетін салаячыт Александр Жуков кыхынғы олимпиадаға нейтральны бұлағынынан кыттар спортсменнар бары түнен өйбіл ұлықтыра денетті. Төхөтін дәхін сұрық кейхі олимпиадаға кыттар бір әрі түген бәрілдер. Күрдәк политика кыттысты дейхан ұйвын. Құрдық спортсмен кене бұл профессиональный дейтінің кене үлеті болар, кене бұл үлетін түмін көрдір ұқтақ. Это жинан сыя болды. Жинан спорт вне политики болы ұқтақ. Оны қаны бар спортсмен бір кеге, екі кеге допинга тұтылуы болы бары, оны бұры ұқ болы. Я знаю, почему это, потому что наша страна, она самая сильная, это на самом деле одна из сильнейших держав в мире, поэтому всячески делают, чтобы как-то ослабеть нашу страну, у них это не получится. Белеген соғыру Кореяға барыған бағылақ спортсменнер испехектері чолқайдан аркем кыттарын мог саңа жылканына эхетнере. Салғы спортсментан бейдеттен тұтылықтақ, геймне бұлағы соғы кытта барарға сөбілігеду. Санатанадар боллаққа оңю, олыңю 9-5 күнігер ұтылды. Матч ТВ-ның Россия каналлар олимпиаданы көрдөрөтөн акастамыттара, онтон первый канал Россия спортсмендері кыттар эре көрүңдөрүн сырдатыйга. Нурган Егорова, Георгий Григорьев, Василий Слепцов, Саха Сыра, күндөн күн. Республика информационных хонутын сүрүн сонунара уанна неделе түмүктөрү бугурдук. Аны бир неделенден бучаска Саха телевидениетин репортердары өссө сыты интернет материалдарын түмөн эхеге кепсек бит. Бигинин бирге болуң көрсө кадери.